Stereo on the beat. Wako wapi wale waliosema una mwelekeo, lipo na umeokoka? Walitukana, walidhihaki wanavyoweza, wakisema umepotea wewe. Ona hao walijifanya watabiri, walikopa mwezi mmoja, na wengine walijiona manabii, walikopa miezi 6, wakisema utavuka wewe. Ndugu zako, wazazi wako, rafiki zako walisema umepotea wewe. Ona yule aliomba zaidi yako, lakini mwisho alishindwa. Dada yule alikuwa muimbaji, leo hii ni changu doa. Jana yule alihubiri kuliko wewe, mitaani, masokoni, makanisani, leo hii mvuta bangi. Bona yule alikuwa mchungaji, lakini mwisho yalimshinda. Wewe ni nani hata uweze? Wanashindana, wanapambana bila kujua, yamefichwa machoni pao. Mawazo ya Mungu sio kama ya wanadamu, mipango ya Mungu sio kama ya wanadamu. Mawazo ya Mungu sio kama ya wanadamu, mipango ya Mungu sio kama ya wanadamu. Mawazo ya Mungu sio kama ya wanadamu, mipango ya Mungu sio kama ya wanadamu. Mawazo ya Mungu sio kama ya wanadamu, mipango ya Mungu sio kama ya wanadamu. Unakumbuka waliposema maneno yao, wakidhihaki wakisema umeachwa na Mungu wako wewe. Maisha yako yalikuwa ni wimbo kwao, walitarajia utabaki masikini. Vinywani mwao walikusema kwa ubaya, ona huyo ameachwa na mmewe, alijifanya mlokole, Mungu wake amemuacha. Watoto wake ni omba mitaani, ukoo wao ni masikini. Hawajengi, hao hawaolewi, hao hawajengi, hao hawaolewi. Kumbuke Penina naye Hana. Penina alidhihaki sana, alimcheka Hana kwa utasa. Hakujua mpango wa Mungu, kumbe Hana amebeba nabii wa Mungu Samueli. Mawazo ya Mungu sio sawa na wanadamu, mpango wa Mungu sio sawa na wanadamu, kusudi la Mungu sio sawa na wanadamu. Mawazo ya Mungu, mawazo sio kama ya wanadamu, mipango ya Mungu, mipango sio kama ya wanadamu. Mawazo ya Mungu, mawazo sio kama ya wanadamu. Anatuwazia mema, mipango ya Mungu
wa mbinguni, sio kama ya mwanadamu. Mawazo ya Mungu, sio kama ya mwanadamu. Mipango ya Mungu, sio kama ya mwanadamu. Mawazo ya Mungu, sio kama ya mwanadamu. Anatuwazia mema. Mipango ya Mungu, Mungu wetu wa mbinguni, sio kama ya mwanadamu.